السلام عليكم. معكم كريبتو بالدارجة، القناة اللي غادي تعطيكم احسن ما كاين في لي كريبتو موني. كويك ديسكليمر، انا je ne suis pas un conseiller financier enregistré ولا مستشار مالي. Vous devez toujours dire vos propres recherches وعافاكم عمركم ما تانفستيسيو كتر من اللي تقدروا تخسروه نهائيا. خصكم ديروا الاختيارات ديالكم لان هاد لا فيديو مدجوره لاغراض ترفيهيه فقط. وقبل ما ندوزو للسوجي ديال لا فيديو ما تنساوش ديروا جيم لا فيديو، تابوناو لا شين وتاكتيفيو لا كلوش. سي اون فاصون باش تسوتونيو لا شين ديفلوبا و سي غراتوي. الوغ قبل ما ندوزو للسوجي ديال اليوم غنديرو ابديت على لي كريبتو موني و لو مارشي ديالنا. كما كتشوفوا le marché d'Ena il est en baisse de 1,14%, هبط 2,43 trillions de dollars. اللي مانفستيسا فيه كان 2,5 تريليون هبط. وفي النطاق ديال لو سوجي ديالنا اللي هو غيهضر على الت كوين، سيتادير لي كوينز اللي من غير البيتكوين اللي هما دي الت كوينز، و ليثيروم دابا اللي ما بقاش كونسيديري كوم الت كوين. دير tous les coins اللي كتشوفوا دابا باينانس كوين، دوج كوين، تيذر، كاردانو، اكس ار بي، انترنت كمبيوتر، بولكادوت، بيتكوين كاش، هادو كاملين كيتسموا دي الت كوينز. كتشوفوا بان اليوم لو ماركت ايت ان ديب، ومنين تشوفوا لو ماركت ان ديب ستادير كاينين دي سوم فينومينال اللي تيخرجوا من الماركت، سي لو ميور مومون باش تشريو في لو ماركت. شيبا اينو coin اللي دارت vraiment boom, mais je déconseillerais toute personne انها تشري في ce genre de meme coins لانه كما كتشوفوا هي من biggest losers اللي كاينين في هذا النهار هذا. الوغ ندوزو الكوين اللي بغيت نهضر لكم عليه اليوم هو اوديوس. واحد الكوين اللي الماركت كاب ديالو 239 مليون، c'est-à-dire que le market ديالو مازال طايح. Audius c'est une plateforme اللي كدير streaming ديال music décentralisé، c'est-à-dire بحال Spotify. Alors déjà نديرو a quick overview على لا شارت باش تعرفوا بان لو بوتنسيال ديالها طالع. all time high ديالها كان واصل حتى ل 4,27 دولار. 4,27 دولار هذا كوين ماركت كاب كيعطينا approximativement all time high ديال tous les exchanges اللي كاينين. دوكو كاينين des exchanges وصلوا فيها beaucoup plus بحال في Binance. Juste on peut voir qu'il a investi فيها par rapport d'abord 2 دولار. تقدر يضرب لنا le prix ديالنا في 2,1. l'investissement plutôt ديالنا في 2,1. C'est-à-dire que c'est quelque chose qu'on peut prendre en considération, sachant que le market cap dialo 241 millions de dollars, c'est-à-dire que il a aussi 450 ou la 480 plutôt, Reddit on a le 4 dollars. Et pour savoir, on a Audius qui est une plateforme de musique décentralisée. Il a Carnal Spotify qui est une plateforme de musique mais qui n'est pas décentralisée. C'est-à-dire que un organisme central, il a mis assez dash. وقلبنا على سبوتيفاي نشوفوا شحال الماركت كاب ديالها. سبوتيفاي نديرو ريشيرش، كتشوفوا بان الماركت كاب ديالها كيوصل ل 40 مليار ديال الدولار. c'est-à-dire que حنايا si on prend notre market cap ديال Audius اللي هو de 200 millions de dollars، الى وصلنا غير ربع ديال الماركت كاب ديال سبوتيفاي، c'est-à-dire que غيديرنا un retour sur investissement de 50 fois je n'ai investi Sena au début. C'est-à-dire que moi, en tant qu'investisseur, je vois qu'il y a un potentiel. Alors, pour faire un peu de concret, tout ce qui est analyse technique, TA, la charte de Audius, j'étais déjà en train de suivre le coin pendant un bon moment. Je l'ai un peu repéré vers les 1,4 ou 4. Après تخلف la figure ce qu'on appelle falling wedge, و he broke out خرج من la figure. منين كيخرج من la figure كنحسبوا التارجت ديالو، c'est-à-dire le prix plutôt فين غادي يوصل كنحسبوا من هنايا لهنايا وكنشدو وكنحطوها من البلاصه منين خرج من la figure ولا من لي دو تري اللي درنا واللي رسمنا، وكيوصل approximativement 5 دولار اللي غادي يرجعوا
l'ancien all-time high ou communément les altcoins ou les coins, les crypto-monnaies en général, فاش يوصلوا leur all-time high ou تيفوتوه تيكون des dépassements de plusieurs pourcents. بحال دابا هانتوما كتشوفوا هنايا all time high 3 لهنايا عاود هبط une fois qu'il a dépassé bam c'est la même chose. Après ندوزو a quick review ديال le site اللي هو audius.co. C'est un site qui est totalement fonctionnel, leur produit marche, il est crédible. Et voilà, كما كتشوفوا عنده بزاف ديال البوتنسيال ومن الفوق il est backupé par plusieurs noms ديال la chanson منهم Deadmau5, Rez, The Stafford Brothers, كاين aussi Russ et Skrillex, mais ils ne sont pas cités. Où on peut s'enregistrer, écouter ou la produire أغاني ونuploadهم في هاد Audius. هادشي إلا كنتو bien sûr dans le domaine ديال la musique. Vous pouvez produire tracks et تربحوا بهم هاد la crypto اللي هي audio. كيديروا un système ديال pickups ديال les morceaux اللي trending en fait اللي هما في la tendance tout simplement et كيدار chaque semaine chaque mois et bien sûr il y a une catégorie all time كما كتشوفوا كيربحوا بهم هاد les artistes un montant ديال هاد crypto اللي هي elle a une valeur variante واللي تقدر تربحكم plusieurs dollars. Du coup je vous conseille si vous êtes dans le milieu de la musique de vous enregistrer. Et si vous voulez acheter la crypto liée à Audius, vous pouvez aller sur le lien dans la description. Il y a dit comme la plateforme de Binance. Et c'est une plateforme qui est très sécurisée et c'est la meilleure plateforme qu'on puisse trouver. Donc soyez sûr d'utiliser mon lien dans la description. Les achats ou les trades sur la plateforme de Binance. Merci d'avoir regardé la vidéo. وموعد Inch'Allah la prochaine fois pour une prochaine vidéo sur les crypto-monnaies. Au revoir.